O aspirador Makita Superbefes interveniente de que es versátil, permitiendo su uso de aplicación médico. El modelo cuenta con una generosa capacidad de depósito de 8 litros para seco y 12 litros para húmedo, ideal para largas sesiones de limpieza. Está aprobado para la clase de polvo L, según la normativa de la Unión Europea, eliminando eficientemente el 99% del polvo con un valor límite de exposición profesional. Es especialmente adecuado para procesos que emplean materiales como mica, arcilla china y yeso. El diseño incluye un gran parachoques que protege las paredes y muebles de posibles daños y arañazos. Con un peso de 11.500 gramos, es manejable y fácil de transportar para diversas tareas de limpieza.